Berita terkini. Meksiko menolak izin pendaratan untuk pesawat Amerika Serikat yang membawa imigran gelap. Sumber dari pemerintah Amerika Serikat dan Meksiko mengkonfirmasi bahwa Meksiko telah menolak permintaan dari Presiden Donald Trump untuk mengizinkan pesawat militer yang membawa imigran gelap untuk mendarat. Dua penerbangan serupa mendarat di Guatemala, masing-masing membawa sekitar 80 imigran. Kementerian Luar Negeri Meksiko menyatakan mereka siap bekerja sama dengan Amerika Serikat dalam masalah imigrasi, tetapi tidak menjelaskan mengapa izin pendaratan ditolak. Tetap ikuti perkembangan berita ini.